Apa lo? Lihat-lihat. Waduh, seger-seger banget nih mukanya. Nah, gue demen nih kalau gini nih. Berarti lu udah pada siap nerima pelajaran hari ini, ya nggak? Ya udah. Ngomong-ngomong pelajaran yang kemarin sampai di mana ya? Ada yang ingat nggak? Entong, Pak Ustadz. Apa, Tong? Tuntunan Rasul, makan sebelum lapar, berhentilah sebelum kenyang. Betul sekali, Tong, ya. Memang kalau kita kekenyangan juga nggak enak. Badan rasanya ini begah. Nah, kelaparan juga apalagi. Lemes banget rasanya. Beda kalau kita puasa, Tong. Wah, asal udah niat aja. Pasti kuat, mantep, sampai buka nanti. Pak Ustadz, kalau misalnya udah makan, tapi kita masih lapar juga, gimana dong? Ya gini, makan tuh bukan cuma untuk kenyang doang, tapi juga cari makanan yang bisa bikin kita jadi kuat, jadi sehat. Nah, jangan cemilan lo buat bikin kenyang perut, nggak bisa itu ya, nggak ada faedahnya buat tubuh lo. Jadi intinya, nih dengerin inti, makanlah secukupnya. Paham semuanya? Oh, paham. Gue kan makannya kebanyakan, nambah 2 kali, makannya betah kayak naga. Ih, cocok, cocok. Emang lo gembul, ya makan kalau nggak nambah juga nggak enak, gatal-gatal tuh badan. Ya udah, sekarang buka tuh ya bukunya, kita mulai pengajian hari ini. Jangan lupa seperti biasa kita baca Al-Fatihah dulu ya. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kita jalannya lewat sini sih? Ah, Demak. Emang mau lewat mana lagi? Ntar kalau ke kampung baru ketemu JCS jadi males tuh nggak? Iya. Demak, kita tuh bakalan nyari tukang susu yang lebih mahal susunya daripada si Entong. Emangnya Entong doang yang bisa minum susu? Iya. Ah, waduh. Hah, pucuk dicinta ulang pun tiba. Langsung ada. Langsung aja kita beli. Yuk. Hah, bang, bang. Yuk. Beli susunya, Bang. Susu apa yang lu mau beli? Susu apa aja? Susu vanila, coklat, sama stroberi. Beli yang coklat sama stroberi aja. Berapa satu botolnya? Satu botolnya 2.500. Waduh. Beli berapa lu beli? Beli 2 aja deh. Nih, duitnya pas ada goceng. Buat Ayi satu. Ah, bayar sendiri. Buat kita mana buat kita? Ambil aja tapi bayar sendiri. Loh, kok gitu? Ya harus. Ya udah Bang, ntar thank you Bang. Ah, ngapa ngeliatin? Mau? Mana duluan yang gue minum ya? Matt, gue aus nih. Boleh bagi satu ya? Iya, Matt. No way! No anyone! Hah, kagak ada siapa-siapa yang boleh minum. Gue doang yang boleh. Awas. Ya, kesukaan gue lagi. Apa sih lo? Ngiri, beli. Mantap. Udah, Tong, kumpulin aja dulu, biar nanti Mak yang bakar. Nggak apa-apa, Mak, biar Entong yang bakar. Mak, lihat korek Entong nggak? Korek? Ini koreknya Bang Entong. Allah. Pan, itu batu kan berat. Mak, Topan hebat ya? Iya dong. Oh, apak banget sih dagang. Seharian keliling kagak ada laku-lakunya barang sepotong. Ah. Mak. Aduh, bos. Hebat banget ya Sintong. Iya. Bisa nahan gerobak segitu gede. Iya dong. Tolong. Ada yang nolongin kayaknya. Aduh, Tong, hebat bener sih lu, Tong. Kalau gitu makasih dah udah nolongin abang. Kalau gak kayak ada entong, ini pakaian jadi belepotan. Ya, ada dikit nih sekedar buat jajan. Iya. Lagi makasih kamu. Awas lu, Tong. Alhamdulillah, nggak kenapa-napa. Assalamualaikum. Apaan sih lu? Tong, lu denger ya, lu kagak bakalan bisa ngalahin gue. Soalnya susu lu entuh susu murahan. Kagak kayak kita, susunya asli, bagus, mantep. Ya, betul, sehat dan bergizi. Maksud lo apaan sih, Matt? Gue kagak ngerti deh. Oh, jadi lu kagak ngerti. Nih, gue bikin lu ngerti nih. Iya. Matt, mau diapain? Aduh, waduh. Bisa aja. Dasar lu, Tong. Nih, rasain nih. Aduh. Aduh, maknyos tangan gue. Dasar Sintong. Bisa kuat begitu ya Sintong. Mungkin tuh gara-gara susunya kali ya, kalau susu sembarangan. Wah, iya. Entang emang bukan sembarangan ya. Ah, apa sih lo Demak? Apaan sih bukan susu sembarangan? Susu tuh sama aja. Aduh, tapi tangan gue bisa sakit begini gara-gara Sintong. Aduh. Ya, bisa aja. Tadi gue lihat lu larinya kenceng banget pas ngejar layangan. Iya, soalnya tiap pagi gue minum susu dari entong. Berhenti. Tadi gue denger lu ngomongin susunya Sintong ya? Iya, emang kenapa? Kenapa? Awas lu ya. Iya. Sekali lagi lu ngomongin susunya Sintong depan gue, gue habak lu. Nah, pergi coba. Bos, kayaknya ya, lo emang benar-benar mesti beli susu yang dijual sama Entong. Iya. Soalnya supaya lo kuat sama sehat. Iya, Bos. Demak, gue kagak perlu beli susunya Sintong. Gue tuh udah kuat, gue udah sehat gitu dong badan gue. Gede, gemuk. Emangnya si Entong cungkring. Yaudah, kagak usah ngebahas itu lagi. Cabut yuk. Aduh, gemuk tapi cacing. Gimana sih mama kayak payah? Masa tiap hari dikasihnya susu begituan doang, biasa aja. Kayak si Entong dong. Ajaib susunya. Bisa bikin kuat. Ini mah cuma menang kental sama manis doang. Mendingan kasih kucing. Bingung juga dah tuh. Waduh. Wah! Bang, ini susunya dua. Ya. Nah. Nih, duaan. Kasih. Beli susunya, Tong. Ya, yang ini aja. Makasih ya. Iya. Yeah. Tong. Aduh, laris dong jualan susunya ya? Iya, alhamdulillah. Syukur deh. Wah, Tong, hebat nih. Kayaknya susu buatan lo banyak yang demen. Kalau gitu, Empo coba beli satu deh. Satunya berapa? 2.000 aja, Pok. Nah, iya deh. Empo beli dua deh. Nih uangnya. Nih, Pok. Kagak usah, buat lo aja, ya. Makasih ya, Pak Jamileh. Tong, kalau gitu gue mau pamit dulu ya. Mudah-mudahan sukses ya jualan lu. Salam buat Mak Fatime. Yaudah ya, Tong Yuk, ya. Tong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Tong, tenang. Gue datang ke sini mau mempertaruhkan harga diri gue. Gue mau beli susu lu. Biarin dah, gue turun martabat juga. Katanya susu murah kagak mau. Iya, Bos. Kan susu semua sama. Ngapain beli punya Entong? Ah, udah deh, lu diem aja. Met, bilang aja lo pengen kuat kayak Entong, ya kan? Kalau ini kenapa? Iya. Nih duitnya. Apa lo? Lihat-lihat. Gue jadi raksasa. Gue jadi tambah kuat.